Со 33-й год ву. 8 шо дара сан да дӀадолчунна. Цигара юха дӀадигира тхан Казахстане, цигара тӀаккха 68-й год кхаьчча цигара Ӏийра. Мичахьа метте дигира шу? Карагандинская область. Цигара хьо бакъо яьккхина, юха цӀа баьхкина, бакъо еш, нах цӀа баьхкина. Хьалха цкъа бакъо елира, цкъа юха дӀа запрет дира, юха шолгӀа бакъо яьккхина цӀа баьхкина. ХӀинца и дӀадигна йолуш йолу хан дагайогӀий хьуна, хӀунда аьлча 8 шо кхаьчча кӀант гӀеххьа эсехь. Де, йогӀуш, ша санна шера ма. Ас даже жа дага ма догӀу, тӀаьхьа цхьа кочка тӀехь ма йолуш. Моцал волу. Овшна баца, чуьркашна тӀе боькъуьйтуш йолуш. Йойуш. Моцал ло долуш. Дера долуш. ДогӀа деанчарна вохалой. Уьш юкъа вуьйдаш вохо. Яцара хӀума тӀе йолу. Цхьа коча ас лелор даима. ТӀаккха цигахь муха бина полс бара сан, и полса гоь яра сан, гӀайба а бара, юргӀа а дара и полс. ТӀаккха оцу мегий тӀе йилла йолу яра, цу шиъ оцу эла тӀе иштта охьабира, тӀе иштта юкъа хьашаш а, каток санна. Иштта и пал бара. Доьзалехь маса йиша-ваша дара шу? Доьзалехь тхо кхо ваша, ши йиша дара. ДӀадаханчу хенахь, дӀадаккхийча сарахь дара иза. Казахо боху, моьтту чохь и, кхача, вам завтра будет квартира, туда-сюда, да. ТӀаккха йоӀ жима яра, тӀаккха йиша жима яра, тӀаккха 39 год. ТӀаккха йоьлхура тӀаккха. Йоьлхуш тӀаккха цунна казах зудчо яа шура елира цунна. Казах Ӏаш иштта цо тӀаккха хӀун ю цара, на своих хилла, чу гӀаш Ӏехош а кега. ТӀаккха мохь а кхарцо тӀаккха. Хьаяккха шура. ЙоӀе мохь юккъу, йоӀ йоьлхуш, оцо мохь а кхуьйсуш, и шура хьаяьккхира цо цигара. Ца марийта. И Ӏуьйранна, Дала дахана юха тӀаккха Ӏуьйранна цара боху, цхьа раб а гена, цхьа божалца цхьа хӀума яра, цхьа жимачу ю. Вот тут будете спать, Ӏуьйранна тхо дӀадигна вара, цо кху хьарам бу, вот будете жить, вот. Ткъа чудогӀу тхо, иштта перина йолу ю оцу чохь. ТӀаккха тхан нанас меттахь ираккхийра болх ю ша. И шайга ара а яьккхина. ТӀаккха цо цӀий тоьхна, и жагийра. ТӀаккха тхоьга дечка ма яа, цо аьлла тӀаккха, тхан нанас элчанга иштта, яа мегар дарий бераш, муьлхха ду шен аьлла тӀаккха. Цо бо, казах бо, у вас стопка есть? Откуда у нас стопка? ДӀадоьгӀна, дӀадигна. Я всё, казах бо, иштта бен, нурабс оха кхин цигахь. Иштта бен доцуш, там есть лес, туда идите, бо. ТӀаккха тхан ваша иза даьхкина вац, тхо ваха тӀаккха, иштта ара гуш дан сийна таши. А тӀе хӀокху, почему олай? Лу ду, ду ва даш, а ду, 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 ду. Иштта и цӀе я, иштта и да, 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 Ӏаш долу тхо. ТӀаккха тхо пхи цӀахь а ца луш вара тӀаккха. ТӀаккха тхан нана йоьду вара дегӀ, ткъа дӀадига больнице. ТӀаккха дӀадига больнице дахаш, тӀаккха цӀа жоп нет подвода, 12 районный больница. ТӀаккха ши бутт, со кхо бутт баьхна, ну, хьахош иштта аьлча. Йо, цигара тхан нана тхо тӀаьхьа араьлла иза. Есть Нуринская станция, есть Нуринский район. Нуринская станция бохуш, Нуринский бохуш, гӀаш яхна и тӀаккха. Цига яха, цига хас хилла, цхьана юха цига цӀа яьлла. Юха 100 с лишним кило тхо долчу яьлла и тӀаккха. ГӀаш дӀа а йохуш. И цигара тӀаккха, цигара тхан дешка, цо бакъо яьккхина, цигара йо гӀаш. Кхаа дийнахь гуш хьа а йолу тӀе цигара гӀаш дӀа. Цу хенахь цхьа коменданташ юьрташкахь чу кхаьчча, иштта буьйса яккхийта аьлла. Тхо ца дехка коменданташ оцу. Юха дӀадоху тӀаккха. Ткъа юьрта ара долуш долуш, цхьа мечка, цо идите ко мне, у меня переночуете. Цигахь буьйса яккхара цаьргахь тӀаккха. ДӀаден дӀадоккху иза, цу тӀехь кхуза хьадаьккхара Асакара районе, аш дакъа юха цигара. Так, Такшимаг, цхьа юрт яра, Такшимаг бохуш, тайпа казаш, къаьсткъий. Шу цига хьадаьхна, цига болх беш ю. Шофер болх беш, цхьа тӀебаьхкина, короче. Иштта история, цӀера история. Ца хилира хьан цигахь, ца хиларий? Мича, какой дешар, а дешар. Дешар хилар, кегъеш. Дешар абсолютно дага ма дац, дешар хилар. ХӀинца хьо дӀавоха вале хан дагеана элира, кхан деваша молла лаьттина вара аьлла, цу ойлахь. Вара агӀи бохуш. Цунах лаций дийцан жима хьан бераллера хан юй? Иза тхан деваша, иза дешна вара тӀаккха, вообще тӀаккха Ӏедалах, тӀаккха молланаш хьалуьйцуш ма бохура цара. Оде гӀара тӀе вогӀуш, къайлавогӀуш. Иштта бахкана хьаьжча. Йо, хьан вогӀуш, иштта веккъа, догӀа даллалц. Тхан да учитель вара. ТӀаккха тхан да директор школы кхин цхьаъ, иштта чу боьхкура. Агитаеш бевлла, нах бухур бу бохуш аьлла. Иштта чу боьхкура, иза кхузахь наб вай догӀийча хенахь, уьш гӀалмат дӀакхаьчна тӀаккха. ДӀакхаьчна, цигахь дӀакхаьчна иштта. ДӀакхаьчна тхан дешечу йолчу кхаьчна тхан да. ТӀаккха цо ша гехь боьха а йолуш ду. ТӀаккха цо цӀе а дина, тӀаккха цо да. Забой дерг, Ӏовжар ду, ша Ӏелур вац, хьан ца лекхча а тӀаккха шен доьзал. ДӀаваха и мича хьан волна а ца хаьа, мича хӀун ду а ца хаьа, тӀап а вайна иза да. Кхин гина а вац хьуна, гина а вац, да. ТӀаккха арме ваха ваша воккхо, иза тӀам тӀера кхин ца ваха вайна дӀавелла. Иштта и пал хилар. Муьлха, хӀун хьоьхуш вара хьан да ишколехь? Учитель вара. Нохчийн мотт хьоьхуш вацарий? Вара. Варий? Вара. Ша деш хилла кхин, хиллий? Учитель вара школе. Иза директор школе чу волу, цӀеш и, эггара тӀеш лела. Я цхьа школа бу аса. Учитель. Махках догӀу бохуш, нахе хаамаш ма бе, чу вара. Ха, бо бохуш, бу догӀур бу бохуш, нах бохур бу бохуш, ха, эггара тӀеш лела, ха. Иштта пал хилар. ХӀинца хьайн бераллехь долуш дерг, къинхьегамца хилла-кх шу дукхахдерш, къахьоьгуьйтуш. Хилла дера, оде шаверг вара тхан дешаш йолу цхьа а ца вац. И жимахволу йоӀ цо бакъдерг, цо дийшира тхо, Ӏадаьккхича, гӀаьскхи болчу Ӏадаьккхича. Иштта, цо дийшира. Уьш цхьаммо цхьамца класс ца вац, цхьа. ХӀинца эхь лайнаш тӀера схьадуьстуш, хӀинца тӀекхуьуш болу вай кегийнаш бай. Царна хьайгара хӀун хьоьхур дара ахь, сенах ларло элар дара ахь, я хӀун хьаэца эр дара ахь цаьрга? Эхь лайнаш тӀера. Ас цаьрга эр дара, в первую очередь, шайн чохь ден-ненан ладугӀу, нахаца мерза а хийла, вониг а ма лела эр дара. ГӀиллакх лелае, оьзда а хийла. ХӀинца веара вайн саг дукха веза, Ӏашин да тӀе эца аьлла. ХӀинца оцу маттаца дерг, нохчийн мотт бийцарехь дерг чӀогӀа гӀелделла бохуш ду-кх. Цунах хьайна хетарг ала, маттаца доьзна дерг дуй, гӀиллакхех доьзнарг, маттаца, вай нохчийн маттаца доьзна дерг чӀогӀа гӀелделла боху. Нохчийн мотт бийцар дуй? Боху, цхьаболчара дукха гӀазкхи ма буьйцу вон. И вон ду, ас тхайн чохь ду, цара кегийрхой шайн къамел дойла, гӀо кхин йист ма хилла шуна. Хьо жийца гӀазкхи дац ши олий. Ну, догӀий хьуна? Валлахь, догӀу, муха ца догӀу. Цкъа дислуш ма дац те, дилийца. ТӀаккха хууш ма дац, эмкалш, серш, говраш, и шел дӀа, серш. ТӀаккха тхо дас, тхо да а даьлла. Оцу юха чу доьхкан. Хьан итт ду, муха доьхкан тӀаккха. И хьалдоьхуш хьо, тӀе ца ву, хьан итт ца ву, со ара йолу. Аьлла, юьхьаш а яхь, хьан кхаькхина йолу гора, шаьлча адам. Дишло кхетта, тӀохха кхоьссина, дӀаван корта куьйга боху иза. Цига дӀайош, дӀайош, дӀадерг, дӀакхечирг. Шаьлча гира вообще. Ша вагон йолуш я. Шу кхуьссарий, велларг ара кхуссарий шу? Ара кхуссарий. Оцу кехат тӀе дийшира ахь? 56 бер цу новкъа, 56 саг тӀекхетта аьлла яздина ду сан. Оццул уггар чӀогӀа къизал, уггар чӀогӀа къизал муха яхьара? Берис яздина письмо дийшира ахь? 217 тысяч человек Киргизской области, Казахстанской области. Не имеем возможности оплатить трудодни. Этим не имеем. Совет по заготовкам, Совет народного комиссара выделит по 100 граммов муки, 5 граммов сахара, 15 граммов яра соли и 50 граммов, яра, аьлла, яздинчу кехата не имея возможности, муха. Муха ца лела, цхьа хӀума дац. БӀаьсти болх бина цара, даг уран. Ах, цу бинчу балхана царна йогӀуш хилла, яа хӀума, иза ца луш дахь. Цу нах, и нах масал ца белча, кхин дама хилий цу нах. Я лачкъа ца йича, я хӀума ца дича, цхьа кийла колосеш лахьийна ара а ваьлла. Бо кий колосеш лахьийна, кийла лахьийча, 10 шо хилла. Уза а узий, и лахьийна цари, 10 шо хилла. Пхи шо, ах кийла лахьийна, пхи шо хилла. Оццула. Строго дорога, сан грам, Хьуна гори арахь жимош, уьш мацал белла адамаш гори хьуна, белла адамаш? Иштта гина со боху. Лайлахь иштта делла адам ца гина? Делла иштта бохуш нах. Иштта яра кхуьш цу хенахь цхьайтта шо. Шийтта шо хӀокху тидам бан хьала, хьала. Иштта заманаш. Дуьне ца диъна хьуна. Ну, тхо хӀинца тхо йиъча бен бен я яцара. Юха суна тӀаккха, иша бара, немцы бара цигахь. Юха 56-го года, юха со шомер боху беш, юха юьртахь тӀехьа дӀавуьйш вара со тӀаккха. Тхо Ӏийча. Ткъа казахо цхьа немцы ву кхузахь. О, там один остался, боху тӀаккха. Артур бохуш вара иза. О, тӀаккха вон, дӀачу ваьлла. О, туда-сюда, маркет. А ну, как ты здесь живёшь? Я пока не отомщу этих казак, блин, не уеду, ца боху, и всё, да. Да, боху, я всё, ца боху. Цхьайолчу метте гуттар чӀогӀа мацалла йоцуш кхаьчна хилла. Туьйлуш яьлла, лаьттах, туьйлуш яьлла, цу чу Ӏаш хилла. Бакъйиш. Мацалла кхин дама доцуш, семья ши, полностью семья мацалла яла а деш. Иштта тхов Ӏа чу а тухуш. Иштта дӀабохка аьтту мацалла, тхов царна тӀе а чу а тухуш. Иштта буьсуш хилла уьш. Туьйла дагадеа суна. Ткъа ваша и сой. Пашкина боху, вот, ши бисна дара там. Ткъа ваша нох хьалаьцу, сой цхьа гӀаза кӀант. Тхо ши серча ялх су дӀабоьжна. Опа. Тхо ши серча лохкуш. Целина олуш. ТӀаккха Ӏуьйранна хьалхача луш шу яц. Абсолютно. ТӀаккха кхидолу дегӀо хьан веш тӀаккха, тӀаккха хӀун дара, тоьла дагадоцу. Немца бара шайн тоьла яккхачу чохь, вахана буьйсира. Ола бакъ ду, один бохуш вара казах. Шен тхьаьвцира, ара мечаш шен еш. Фашисты, выходи, ебать, шен еш. Болх бан ара бохуш. Болх ара бохуш. ТӀаккха цхьа йоккхаш дигара повар иштта лаьтта веха Казани. ТӀаккха шуьга боху тӀаккха цхьа казахо. Валахьан котёл куса лелош тӀаккха. Валахьан ера боху добавка еха цуьнга тӀаккха. Хьайн ца латта тӀаккха казах бата шкийтта ара боху. ТӀаккха чокх, чокх, куьйгаллаш тӀе. Иштта хьан котёл молаш тӀе тӀаккха. Юха казахаш хьан. И лазам баьлла шайтӀа ца гӀеле, цаьршинна еттаря, хьан ара йиккхина цо ло, совций. Болх беш, муш обед ю. Болх беш, муш. А завтракан хӀун дора аша? Завтрак, я хьан ваша, завтрак, какой завтрак? Иза ярца, а чё, лучше, кхо, ебе, кхо, ярца. Иза мел деккина. Алхьамдулиллах. ХӀинца дӀа а кхуьйсуш Ӏохкуш ду и баьпкаш. А? Баьпкаш дӀа а кхуьйсуш Ӏохкуш ду. Да, да. И хан дагайогӀу, дӀа а бер бетта дӀакхоьссина дича. Суна кхузахь кхуьйсу шайна, да. И валлахӀи, и дийца лаппо цхьа дозанна чӀогӀа хала хета. Цхьа хан йогӀур ю вайна аьлла, олура вай боккхийчу наха. Цхьа хан йогӀур ю вайна вай цӀа дахча. Ма дезза шийкара чай а, кӀай бепиг а долуш. Мечтать деш хила, ойла еш хила. Ма дезза шийкара чай а, кӀай бепиг а долуш. Иза кӀай бепиг шийкара кхача ца хета. Да, ца хета. Кхача, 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 да. Валлахь, чо дома ду, тажин бек, а за ларош, тӀо доцург, лаппо, хала хета. Хо, ма бу.